Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ог 15 сюрс адями вуылӥз кылем арнянуналэ быръён участокъёсы. Удмуртиын «Единая Россия» партилэн нырысь валысь куарусён ужрадэз праймеризэз ортчиз. Элькунысь Эшъяськон юртын ужан сезонзэ йылпумъяз кык кылолыкъя билингва удмурт центр. Куарусёнысен ортчытэмын вить семинар-пумиськонъёс. Нош юбилейзэ пусйиз Алнаш ёросысь «Ӟечбур» трио. Артистъёслы сцена вылэ сюрес усьтӥз «Элькуновидение» вожвылъяськон. Туннэ соос 80-лэсь трос кырӟанъёсты быдэсто ини. Пугачёвоысь ожгар частьысь югдурез чакланы Кизнерысь взвод вуиз. Туннэ тужгес но сюлэм шугъяськыто кылем боеприпасъёсты утчаса вуылӥсьёс. Нош чылкытатон ужъёсты нуись огазеяськон югдурез дыраз быдэстыса уг вутты. Обслуживающий организация, кудӥз отын ужъёс нуэ по утилизации, уг быгаты обеспечить карыны охранаез территорилэсь, и отчы адямиос быгато пырыны, пуштылӥсь арбериосты отысь поттыло, кесяны кутско яке доразы мыныса, и валамон ни, механический кыӵе ке повреждение ке кылдэ, со взрывоопасный предмет быгатэ пуштыны. И отчы территорие медаз быгатэ пыраны шуыса постороннийёс, таӵе решение кутэмын, и военныйёс 28 кузя лыктэмын, соос уло городок территориын ик и посменно дежурить каро территория котырын. Ватсалом на, Кизнерысь ик ожгарчиос Пугачёвоысь кылем боеприпасъёсты утялтон уж борды басьтӥськыны быгатозы. Али отын инженер войскоослэн полксы кылдытӥське. Тодады вайтом, Пугачёвоысь ожгар частьысь боеприпасъёс пуштылыны ӧдъязы кӧс турын ӝуаны кутскемен. Та выллем бадӟым объектъёслы озьы ик кышкытлык кылдыто куасьмем писпуос. Асьме дорын 2010-тӥ арысен кӧс гужем бӧрсьы бырем тэльёс рос-прос сузямтэ на. Вуоно арысен ини нюлэсъёсысь сӥлё-пуэз дунтэк сётъяны кутскозы. Нош али писпу басьтон радлык азьло сямен ик мынэ. А пока порядок, общий порядок мынэ озьы ик, милемлы кулэ в течение от месяца-двух сначала лэсьтыны лесопатологическое обследование лэсьтыны кулэ, собере заявление адями должен гожтыны, собере гинэ ми сётыны быгатӥськом. Кык-куинь месяц ортче, пока оформляем со санитарный рубкаосты. Вордӥськонэ потон уе Воткинск каретӥ гондырпи бызьылӥз. Пӧйшурен видеоез мерлыко вотэс баме карын улӥсьёс поттӥзы. Кызьы луэ адӟыны видеоысь, гондырпи Вотка тымет дуртӥ бызе. Росгвардилэн ёзчиосыз сое автомобилен карысь улляны туртто. Пӧйшур Школьной но Пролетарской ульчаостӥ ортчиз. Чайковский ульчае потыса, тыметэ тэтчиз но кызьпу арама пала уяса кошкиз, иворто Воткаысь спасательёс. Пӧйшурасьёс нюлэсэз эскеро тэль кунолэсь кар котырысь кошкемзэ тодон вылысь. Уйпал Кавказысь бертӥз Удмуртиысь кунпуш ужъёсъя министерстволэн огазеям отрядэз. 50 полицейскийёс ӝыны ар ӵоже Дагестанысь эрикрадэз чаклазы. Чугун сюрес вокзалын соосты элькунысь кунпуш ужъёсъя министрлэн воштӥсез Сергей Поволоцкий, подразделениослэн кивалтӥсьёссы, чыжы-выжыоссы но эшъёссы пумитазы. Кызьы вераз Сергей Поволоцкий, Уйпал Кавказ федерал округын КПП, кытын ужазы асьме полицейскийёс, тужгес но устоез лыдъяське. Командировка ӵоже асьсэды умоен возьматэм улосчиосмес данъетъёсын пусйизы. Нош Удмуртиысь нырысетӥез воргорон Кирово-Чепецкий исправительный центре келямын алимент тырымтэез понна. Сыӵе кыл кутытон улэ кыске Уголовный кодекслэн 157-тӥ статьяез. Кирово-Чепецкийысь исправительный центрын катрадлыкез чакласьтэмъёслы пӧртэм уж сёто. Территориез утялто, улосысь предприятиосын машинаосты грузэн тырмыто я бушато но мукет. Ижкарысь Анатолий Барабановлэн 2013-тӥ арын вордӥськем нылыз понна 233 манет тыриськонэз люкаське. Ленин ёрос судлэн куронэзъя, уждунэзлэсь ньылетӥ люкетсэ нылызлы сётыны кулэ вал. Судлэсь пуктэтсэ воргорон ӧз быдэсты, озьы 110 часлы уже кыскемын вал. Отчы но ӧз ву. Ужен ӧз интыяськы, алиментсэ ӧз тыры. Соин валче Барабанов колоние одӥг арлы келямын. Со сяна, уждунэзлэсь 5 процентсэ кун казнае мыноз. Ог 15 сюрс адями вуылӥз кылем арнянуналэ быръён участокъёсы Удмуртиын. «Единая Россия» партилэн нырысь валысь куара сётон ужрадэз праймеризэз ортчиз. Калык мылкыдзэ возьматӥз, кинэ солэн адӟемез потэ депутатэ кандидат сямен. Ижкарысь быръён участокъёсы вуылӥз Светлана Пикулева. 50 быръён участокъёс усьтӥськизы туннэ ӵукна быдэс шаерамы. 63 кандидатъёс нюръясько Ижкар Думае, интыосысь кенешъёсы, Кун Кенеше быръиськыны луонлык понна. Ӵукна 8 часысен ини адямиос вамыштӥзы кандидатэ кандидатъёсты быръыны. «Единая Россия» одӥг гинэ партия, кудӥз кӧня ке ар ӵоже ини быръёнъёссэ кандидатъёссэ юнматыны луонлык сётэ калыклы. Праймериз дыръя быръись ӵектэм муртъёс пӧлысь кӧняез ке понна куаразэ сётыны быгатэ. Тужгес трос куараосты люкам адями партилэн кандидатэз луэ. Основной выбор нуналэ, 9 сентября, кинъёсты асьмеос адӟомы бюллетенен. Адямиос асьсэос карозы выбрать. Кызьы соос выбрать карозы, конечно, тодэмзыя, кыӵе адями ужа, кыӵе адями, кыӵе солэн ролез, шуомы, чтобы асьмелэн улонмы умойгес мед луоз шуыса. Праймеризэ пыриськись мурт азе курон уг пуктӥськы, со одно ик партилэн ёзчиез мед луоз шуыса. Валтӥсез — со адямиослэсь сюлмаськонъёссэс мед тодоз, гуртэз, ёросэз но элькунэз азинтон понна ужаны дась мед луоз. Туэ сӥзьыл шаерамы огъя быръёнъёс уз луэ. Но котькуд депутат мандат понна вожвылъяськон ӟырдыт луоз. «Единая Россия» котькудаз аслэсьтыз кандидатсэ поттоз. На двух округах участки работают, где состоятся дополнительные выборы в Государственный совет. Пять округов — это город Ижевск, два округа — город Воткинск, один округ — город Можга. Ну и также у нас открылись участки сегодня в ряде сельских районов, где будут проводиться в сентябре дополнительные выборы депутатов районных советов и сельских поселений. Чакламъёсъя, нырысь валысь куара сётонэ 6 процентлэсь ятырез быръисьёс пыриськизы. Кыӵе округын кудӥз кандидат понна сётэмын вал тросгес куара, шараямын луоз кык-куинь нунал ортчыса. Светлана Пикулева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. Ижкарысь шор площадь праздникъёсы гинэ калыкез люканы кулэ ӧвӧл. Со котькуд нунал Ижкарын улӥсьёсты кыскыны мед быгатоз. Сыӵе ужпум пуктӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Соин валче инвожо шорын шоркарлэн валтӥсь площадяз бадӟымесь воштӥськонъёс кутскозы. Шор площадьыды ортчизы элькун кивалтӥсьёс улосвыл тӧроен Александр Бречаловен ӵош. Чакламъёсъя, площадьын кык садъёс луозы, кылдозы вузкарон интыос, куно куа но ачиз площадь вискын скверлы инты висъяськоз. Отын покчиослы, быдэ вуымтэослы но семьяослы шутэтскон интыос быдэстэмын луыны кулэ. Та дыре концепция дась но проектэз кылдытон мынэ на. 15-тӥ инвожоысь ӵектос дась луыны кулэ. Али площадез выльдонлы коньдон утчало. «Комфортная городская среда» программая со ужъёс сюрыны уг быгато. Солэн лимитэз вань, араз 86 миллион манет. Нош шор площадьысь чаклам ужъёслэн нырысетӥ люкетэзлы гинэ ог 300 миллион манет кулэ. Ужан сезонзэ йылпумъяз кык кылолыкъя «Билингва» удмурт центр. Куарусёнысен ортчытэмын вить семинар-пумиськонъёс. Таяз радэ элькунысь Эшъяськон юртын анай-атайёс нылпиосын шудон пыр удмурт кылын вераськыны дышетӥзы. Нош ужрадлэн кыкетӥ люкетаз вань люкаськемъёс нылпиосты утён нуналэз пусйизы. Удмурт эктонъёсын, удмурт шудонъёсын, удмурт кылын вераськыса, зэмос удмурт нылпи праздник пӧрмиз «Билингва» центрысь ӧнерчиослэн тыршеменызы. Пичиос но бадӟымъёс таяз радэ берпуметӥзэ люкаськизы, азьланяз шутэтскон толэзьёс. Кӧня ми ветлӥм, со ваньмыз пайдаё ортчиз шуыса малпасько. Мынам пе но умойгес, кызьы шуод, шумпотысагес кутскиз вераськыны, шуом, удмурт кылын. Малы ке шуоно, азьло мон сое косысагес, курысагес возисько ке вал, али со шумпотыса мынам удмурт сямен вераське. Трос юанъёс сётъяны кутскизы. То есть адӟиське ини тунсыкъяськемзы, сюлмаськемзы, анай-атайёс малпасько, кызьы умойгес нылпиен кусыпез радъяны, шуом, кызьы умойгес солы валэктыны кыллэсь кулэлыксэ. Нуныкай площадкае ветлӥсь удмурт кылын вераськись нылпиос но тросгес луизы. Пумиськонъёсын ӧнерчиос нылпиослэсь эктонъя, театръя, киужъя быгатонлыкъёссэс усьтӥзы. Но визьнодасьёслэн азьланяз куронъёссы но вань. Малпасько, тросгес мукет киуж кутыны. И сыӵе вань куронэ анай-атайёслы пыриськыны пиналъёслэн улоназы. Лыкто ке соос занятиосамы, медаз кылэ палэнын, милемын ик ӵош мед ужалозы, пелязы ик мед вералозы со кылъёсты, кудъёсты мон ик верасько. Мон малпасько, котьку но ӵош ужано, лыктоно ке занятие, ӧвӧл палэнын пуконо, ӵош ужано. со милям ӵош сыӵе ужмы мед кылдоз: дышетӥсь, пинал но солэн анай-атаез. Пусйымон билингва сайтлэн ужез но. Интернет вотэс пыр пӧртэм конкурсъёс радъямын вал. Берпуметӥ пумиськонын вожвылъяськонэ пыриськемъёс ваньзы кузьым басьтӥзы. Нош гуртысь визьнодасьёс понна сайт бадӟым юрттэт но луэ. Учкисько, отын оломар но тунсыко лэсьтыны быгато шуыса. Ӝӧк понэмын, ма шуисько, тани таос выро лэся, отысь театральный видеозэ но, сэре отысь шедьтылӥ ни мон. Кинъёс тай, удмурт выжыкылъёсты но, маръёсты но шедьтыса, тӥни озьы качатьтыса, шуод, пиналъёсты но возьматыны выриськом. Билингва центр ужзэ азьланьтоз сӥзьыл. Проект азинске азьмуртлэн грантъёсъя фондэзлэн но Удмурт Элькунысь йӧскалык политикая министерстволэн юрттэмзыя. Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын «Спаси жизнь» нимо акци ужзэ мытӥз. Со улсын Удмуртиын улӥсьёс лывйымлэн донорез луыны быгатозы. Нырысь эмчиос типирование лэсьто, выжыосты эскерон вылысь вир басьто, озьы тодыны луэ донорлэсь но лек пуктосэн висисьлэсь тупамзэс. Генетикая огкадь луэ 10 сюрс пӧлысь огез гинэ. Соин ик тросгес доноръёс, тросгес луонлыкъёс утьыны висисьёсты. Туннэ лывйымлэн йӧскалык реестраз 80 сюрс адями. Ӵошатоно ке, Германиын 7 миллион. Статистикая, котькуд 20 минутэ Россиын одӥг адями тодэ солэн рак шуыса. Сыӵе учыръёсын донорлэн биоматериалэз юрттыны быгатоз, шуо ӧнерчиос. Йӧскалык регистре Удмуртиысь сюрслэсь трос адямиос пыремын. Соос тросгес луыны быгатозы, 17-тӥ инвожое «Уть улонэз» акци кутске. Люкиськемъёслэн лыдзы тросгес кузпалъяськемъёслэсь. Сыӵе югдур берло дыре Алнаш ёросын. Соин ик ЗАГС ёзэтын ужасьёс арлы кык пол юбиляр семьяосты данъяло. Таӵе амалэн ЗАГС-ысь ӧнерчиос егитъёслы возьматыны тыршо арлыдоослэсь адӟем карымон кусыпъёссэс. Таяз радэ ЗАГС юртэ Алнашысь, Вуж Утчан гуртысь но Асан техникумысь вить кузпалъёс люкаськизы. Одӥгъёсыз 60 ар ӵоже улэмзэс пусъё, мукетъёсыз зарни сюанзэс шудо, куинетӥосыз 45 арзэс каро. Юбиляръёсты ЗАГС-ысь ӧнерчиосын ӵош ӟечкылало ёрос кивалтӥсьёс, лулчеберетъя ёзэтын ужасьёс. Арлыдоос кузьымъёс басьто, озьы ик сӥё-дано семьяослэн ёрос книгаязы кинюртэмъёссэс пукто. Соос шоры учкыса, мед тросгес вордӥськысалзы вал егит семьяос, малы ке шуоно, та дырлы соос кулэсмо. И жаляса верано луэ, соин ик таӵе семьяосты в пример пуктыса соослы, мон малпасько, соослэн мылкыдзы ӝутӥськоз, озьы ик азьланяз улыны, кузпалъяськыны быгатозы шуыса. Нош вить ар юбилейзэ пусйиз Алнаш ёросысь «Ӟечбур» трио. Артистъёслы бадӟым сцена вылэ сюрес усьтӥз «Элькуновидение» вожвылъяськон. Туннэ соослэн шыкысазы 80-лэсь трос кырӟанъёс. Котькуд учкисез кырӟаса-вераса пумитаз Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртысь культура юрт. Пичи юбилейзэ пусъе «Ӟечбур» трио. Ансамбль гуртоослэн данъяськонзы, нош нырысьсэ бадӟым сцена вылэ соос 2014-тӥ арын потӥзы. Табере асьсэлэн учкисьсы-дунъясьсы вань. Зэм, вить ар сокем бадӟым лыдпус ӧвӧл ке но, гуртооссы, ёрос калык соос понна шумпотыны быгатэ ини. Кема ӧвӧл со, тани вить ар гинэ ай но, но соос асьсэос сыӵе зол возьматӥзы ини, соин шуисько, милям туннэ визитной карточкамы. Ми соосын данъяськиськом, оскиськом. «Ӟечбур» трио пӧртэм удысъёсын тыршись воргоронъёсты огазея. Но ӵапак кырӟан выль ужъёслы, мылкыдъёслы лӧпкытэ, шуо соос. Мыным то точно юрттэ. Туж. Конечно, ой. Жадьса бериськод, клубе потӥськод, но воксё мукет луэ настроение татын, потӥськод ке, вань жадем быре. Ваньмыз быре, лобась луиськом, остатки. «Ӟечбуръёслэн» юбилейзы нырысетӥез ке но, доразы пӧртэм ёросъёсысь эшъёссы-кунооссы вуылӥзы. Нош кырӟасьлы тужгес бадӟым дунъет учкись, кызьы шуо, чипыысен курегозь потэмын вал культура юртэ. Иськемъёсты лыдъятэк ӵош дышетскем эшез понна шумпотӥз Пичи Пурга ёросысь Елена Нелюбина но. Нырысетӥзэ мон «Ӟечбуръёсты» адӟи 2014-тӥ арын, «Элькуновидение» вожвылъяськонын, мон соку жюриын пуки. Пайми Женя кырӟанъёс но гожъя шуыса, «Ӟечбуръёс» мыным туж кельшизы, со дырысен ми соосын адӟиськиськом пӧртэм конкурсъёсын. Вить ар ӵоже «Ӟечбур» триоен 80-лэсь ятыр кырӟанъёс быдэстэмын. Туннэ оскыса вераны луэ, «Ӟечбурлэн» ӟеч мылкыдыз эшшо но ӧръяськоз, эшшо но паськыталоз на. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.